Selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Biz bilemiz oyunımızğa hoş keldiñiz! Ürmetli teleseyircilerimiz, güzel anenemizge köre, elbette ki, er bir oyunımız eki taqımnen başlana ve bugünki oyunımız da istisna olmadı. Menden sağ divanda, yani qırmızı divanda Bahçisaray rayondan bizge teşrif buyurğan taqım, menden sol tarafta, yani beyaz divanda Yevpatoriya şeerden teşrif buyurğan taqım. Ve elbette ki, sizni olar ile yaqınca tanış etmege de vaqıt keldi. Qırmızı divan, yani menden sağ tarafta oturğan Bahçisaray rayonından teşrif buyurğan taqım. Taqım kapitanı Gülnara hanım. Gülnara hanım, öz taqımda iştirak etken iştirakçiler ile bizni yaqınca tanış etiñiz ve nasıl maqsat ile keldiñiz? Selâm aleyküm, Adile hanım, ürmetli teleseyirciler. Mennen beraber mında mına Suliye hanım keldi ve Elzara hanım keldi ve biz öz özümizni böyle işte Hansaray dep adlandırdıq, çünki bizim şeerimizde belli olğanı kibi Hansaray yerleşe ve Bahçisaray şeeri bu eski Qırım paytahtısıdır. Onıñ içün de biz mına özümizni işte Hansaray dep adlandırdıq. Çoq güzel, hoş keldiñiz. Ve siziñ raqipleriñiz, yani Kezlev, yani Yevpatoriya şeerden bizge teşrif buyurğan taqım ve taqım kapitanı Elvina hanım. Selâm aleyküm. Nasıl maqsat ile keldiñiz ve siziñ taqımıñız kimden ibaret? Sevilâ hanım ve Alime hanım. Bizim komandamıznıñ adı nasıl? Kezlev qızları. Kezlev qızları. Çoq güzel, hoş keldiñiz. Ve nasıl maqsadnen mında oynamağa keldiñiz? Ğaliba qazanmağa. Ğalibe qazanmağa. Maşallah, çoq güzel irişmeler, çoq güzel maqsadlar. Ve oyunımıznı, aslında bu maqsadlar yerge ve amelge keçecekmi, şimdi oyunımız devamında bilecemiz. Ve men belesem, endi birinci raundqa da keçmege vaqıt keldi. Azırsıñızmı? Azırmız. Azırsıñız. Güzel. Birinci raund. Asılında birinci raundnıñ qaideleri sizni daa bir kere tanış etmege ister edim ki, menim artımda, yani bu ekranda sözler resim şekilinde olacaqlar. Siz bu resimlerge baqıp, onı söznen aytmağa kerek olacağıñız. Yani bu resimniñ serlevası bir daha berile ve bir daha içinde eñ çoq doğru cevap bergen taqım yeñe, yani bir balnı qazana. Er bir taqım içün Mahsus sözler ve olarğa has olğan daha ayırıla. Ve biz endi başlamağa azırmız. Ve birinci olaraq biz Bahçisaray taqımdan teşrif buyurğan Hansaray taqımdan başlayıq. Qol, eller. Duva. Duva. Yoq. Devam. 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 Adliyeci ya da mahkemeci. Ebet, doğru. Bala, dohtor, emşire. Yoq, yoq, yoq. Bala. Yoq. Balalar evi. Balanen bağlı emşire kim? Devam. Devam. Alma. Doğru. Seyf. Seyf. Aha, ya qırımtatar tilinde? Yoq, devam. Devam. Quvet, küç. Aqay. Aqay. Qollar. Qollar. Devam. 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 Arbiyeciler. Ebet, doğru, devam. Devam. Tez, tez, tez. Eki saniye. Devam. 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 Yeşil top. Yeşillik. Bağı ve bunıñnen siziñ vaqtıñız endi bitti, sözler de bitti. Biz ise ekinci taqımğa keçemiz ve ekinci taqım içün bir daha şimdi başlana, sözler ise azır. Bağça. Bağça. Doğru. Devam. Devam. Devam, devam. Çöl. Çöl. Doğru. Yer. O. Los. Los. Yoq, devam. Ne o? Bu. Çay. Yoq. Çaynik. Yoq. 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 Bu ise? İnci. Yoq. Devam. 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 Çöl. Yoq. Manzara. Yoq. Topraq, dağlar, qayalar. Yoq, yoq, yoq. Qırım. Yoq. Devam. Devam. Gemi. Yoq. Deñiz. Yoq. Devam. Balaban gemi qırımtatar tilinde nasıl olacaq? Korabl. Devam. Devam. Ya ne znаю, что это. Devam. Devam. Baqan. Soñki söz. Nasıl sığır? Quman. Yoq. Devam. Devam, devam deysiñiz, amma devamında endi resimler degil de, devamında ekinci raund. İşte, ekinci bizim raundımızğa keçmezden evel, biz, elbette ki, birinci raundnıñ neticelerini çıqarmağa kerekmiz. Umumiy alsaq, Hansaray taqımı üç doğru cevap berdi, Kezlev qızları ise eki doğru cevap berdi. Amma biz oyunımıznı tek başladıq, soñunda ne olacaq, aceba, bir kimse bilmey. Bu, elbette ki, taqım iştirakçilerinen bağlı. Ve ekinci raundğa keçemiz. Ekinci raund ve ekinci raundnıñ qaideleri. Güzel aletler bar, er biriniñ yanında köresiñiz? Basıñız, çalışalarmı ya da yoq? Mmm, ne qadar yarıq ve güzel, çalışalar. Ve baqıñız, men sizge cevap, sual berem, siz ise oña cevap bermek içün aletlerge basasıñız, kim birinci basqanı, birinci cevap bere. Doğru olsa, devam etek, doğru olmasa, ekinci taqım ise öz fırsatını baqa, yani belki siz doğru cevap bereceñiz ya da siz doğru cevap bereceñiz. Bunıñ episini şimdi oyun devamında bilecemiz. Ekinci raund. Sayğılı taqımlar, ekinci raundımız asılında bizim güzel yarımadamız ile bağlı olacaq. Bu em toponimika, em eski şeerlerniñ adları, serlevaları ve ilâhre, ve ilâhre. Bunıñ episini şimdi bilecemiz. Ve birinci bizim sualimiz, Bu dağ evelden mercanlı rif edi. Şimdi ise onıñ eteginde mimarcılıq abide yerleşmekte. Nasıl şeerde bu dağ yerleşe? Ve variantlar, A, Sudaq, B, Kezlev, V, Yalta, G, Alupka. Kezlev qızları birinci olaraq bastılar. Siziñ cevabıñız? Yalta şeeri. Yoq, doğru cevap degil. Ve fırsat endi Hansaray. Sudaq. Sudaq ve Ceneviz Qaya. Yani bu qayada Ceneviz qayası yerleşmekte, Ceneviz qulesi yerleşmekte. Ve biz devam eteyik. Ekinci sual. 1332 senesi zengin qadın İncibek Hatun nasıl caminiñ yanında medrese qurmaq içün para berdi? A. Bahçisaray Han camisi, B. Sudaqlı camisi, V. Eski Qırımdaki Uzbek camisi, G. Kezlevdeki Han camisi. Ve Hansaray taqımı birinci olaraq bastı. Siziñ fikiriñiz? Eski şeerdeki. Eski Qırımdaki. Eski. Eski Qırımdaki. Ebet, Eski Qırımdaki Uzbek camisi, yani V, V variantı. Qırımnıñ eñ uzun özeni nasıl? A, Belbek, B, Salgir, V, Alma, G, Beşterek. Ve Kezlev qızları? Salğır. Salğır. Salğır özeni ve bu doğru cevap. Umumiy alsaq, Hansaray taqımı eki doğru cevap berdi ve Kezlev qızları ise bir doğru cevap berdi. Ve neticeler vaqıtı keldi, sayğılı teleseyircilerimiz. Umumiy alsaq, Hansaray taqımı eki ballnı qazandı, Kezlev qızları taqımı ise sıfır. Bir-birimizge alğışlar. Maşallah, çoq güzel. Ve üçünci raundnıñ vaqıtı keldi. Hatırlamaq ister edim ki, üçünci raund içün. Eki bal berile. Yani yeñgen taqım eki balnı qazana. Menim yanıma men endi taqımnıñ kapitanlarını, yani yolbaşçılarını davet etmege isteyim. Ve birinci olaraq güzel qızlarımız, yani Kezlev qızlarınıñ kapitanı. Üçünci raundımız ve muzıka endi yañğıray. Biz ise raundımıznı başlamağa endi azırmız. Güzel yırnı endi diñleysiñiz. Biz ise endi başlamağa azırmız. Siz azırsıñızmı? Yoq. Azırsıñız. Yani elli ellige azırsıñızmı ya da yoq? Azırmız. Azırsıñız. Çoq güzel. Ve bir dahamız endi başlana, sözler ise azır. Oynamağa isteseñiz, oynañ. Blin, kak na tatarskom будет? Devam. Devam. Bogatstvo. Aqça. Yoq. Baylıq. Baylıq. Blin, kak eto Kösteriñiz, sözlernen aytıñ. Baylıq. Devam. Devam. Kökse. Ya. Kösteriñiz. Nasıl yapayım? Quvanç. Qayda quvanç? Daa bir kere kösteriñiz. Devam. Devam. Победитель. Победитель. Показывайте губами. Devam. Devam. Обед? Sofra men bilesem, e? Yoq, yoq, yoq. Aş. A. Elvina. Elvina hanım, vaqtıñız bitti. Zvanıy obed, ziyafet. Ziyafet, potolok, tavan, bogatstvo, zenginlik, yat, zeer. Amma baqıñız, zeer vaqtında şenlik dediñiz, yani bayram dediñiz. Bu ne demektir? Demek, Öyle güzel bir Ebet, Sevilya hanım sizge, Sevilya hanım sizge açıq-aydın köstere. Bayram. İşte, çoq sağ oluñ, Gülnara hanım. Yeriñizge qaytıñız. Gülnara hanım, siz endi bu tarafqa turıñız. Bu tarafta turıñız. Aynı böyle türkü sizler içün de yañğıray. O, Gülnara hanım endi azır. Siz azırsıñızmı, qızlar? Ebet, azırmız. Ebet. Biz ise başlayıq. Ofitser. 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 Вы тоже так Ofitser. Там не слышно. Итсер. Yani kösteriñiz, qız. Ofitser. Politsay. Qırımtatar tilinde? Tatarca. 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 Qırımtatar. Tatarca. Eşitmey, devam. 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 Yürek. Yürek. Влюблённый. Влюблённый. Eki yürek. Sevgi. Üç yürek. Влю. Beraber. Влюб. Лё. Влюблённый. Sevda olalar. Влюблённый. Kardiogramma. Devam. Kit. Balaban. Balaban. Deñiz. Dalğa. Da. Yoq, kit. Пожалуйста. Krest. Yoq. Vaqıtıñız, vaqıtıñız endi bitti. Kit. Çoq sağ Kit. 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 Ya. Yoq, vaqtıñız endi bitti. Yoq. Yoq, doğru degil. Oldı. Çoq sağ oluñız, yeriñizge qaytıñız. Bir-birimizge alğışlar. Statistikamızğa köre, bu eñ şeñ raundımız. Siz razısıñızmı? Ve baqıñız, ofitser, zabit, vlüblönnıy, aşıq, kit, balina balığı. İşte böyle. Ve men belesem, endi de çoq beklemege kerekmey, çünki ekinci raundımız, yani üçünci raundımıznıñ neticeleri endi belli, sıfır, sıfır. Amma emotsiyalarnen tolu bir raund. Razısıñız, begendiñiz? Ebet. Bir-birimizge alğışlar, bizim sayımız aynı böyle qala. Hansaray taqımı eki, Kezlev qızları ise sıfır. Siziñ ne yerden kelgeniñiz ve asılında nasıl maqsadnen biz bilemiz. Amma Kezlevde nasıl haberler, soñki haberler nasıl? Er şey güzelmi? Nasıl yetip keldiñiz? İsmail beyde balçıq. Er şey güzel. Elbette, Kezlevde er şey yahşı, er şey güzel, amma avası tekaran bozuldı, men belesem, amma Yağmur yağdı. Elbette, ava şimdi baar, elbette, biz quvanamız avağa baqmadan. Ebet. Deñiz aldında aylanıp yüremiz. Raatlanamız, Çoq güzel. elbette. Raatlanamız. Çoq güzel. Ya Bağçasarayda nasıl haberler? Bizde Deñiz yoq, ya keyfiñiz nasıl? Amma dağlar bar. Ne dağlar bar, bayırlar bar. Er şey güzel bizde. Er kes de çalışa, oquğa kite. Böyle yavaş-yavaş ömür qaynay. Çoq güzel bizim yayınımız keçe. Bağçasarayda ve Kezlevde çoq güzel haberler. Ve bilesiñiz ki, siziñ keyfleriñizni daa da yüksek kötergen, men bellesem, muzıka. Muzıkanı diñlemege sevesiñizmi? Ebet. Ebet. Çoq güzel. Bizim nevbetteki raundımız tamam muzıkanen bağlı olacaq. Dört sual ve er bir sualge cevap bermek içün bu güzel aletler sizge yardım etecek. Yani olarğa basasıñız, kene baqıñız, çalışalarmı, bir şey olmadımı olarnen? Çalışa. Çoq güzel, çalışalar. Demek, biz dörtünci raundımıznı endi başlaymız. İşte, birinci sual münderece ile bağlı, yani soderjaniye. Men şimdi sizge bu yırnıñ münderecesini oquycam, siz ise nasıldır bir türküde tamam böyle ya da böyle adiseler aks olunğanını bilmege kerek olacağıñız. Amma variantlar yoq. Yahşı tüşünip cevap bereceñiz. Eki kiraz aqqında yırlana. Ana, qaynana, eki alma ve daa eki şey bar. Amma bunı yırnıñ serlevasını doğru aytsañız, bileceksiñiz. Hansaray taqımı birinci olaraq bastı, fikriñizge köre? Fikrimizge köre, eki çeşme. Eki çeşme, halq yırı. Çoq doğru, doğru cevap. Ve biz devam etemiz. Ekinci bizim sualimiz, sual da degil. Muzıka şimdi yañğıraycaq. Birinci notalarğa, nağmelerge köre siz yırnıñ serlevasını bilmege kerek olacağıñız. Tırışqan edik. Ya bu yır bellimi şu? Ebet belli. Ve belli bizim yırcımız onı icra ete, yani. Server Kakurov? Çöl bülbülü. Dilâver Osmanov. Dilâver Osmanov, olar birinci olaraq bastılar. Yani, yani bu tolusınen doğru cevap degil, çünki serlevasını aytmadıñız. Tüşüñiz. Sevgi aqqında ve soñki fursatlar. Birer cevap beresiñiz, doğru olsa, doğru, doğru olmasa. Sevda oldım. Yoq. Yoq, Uçqa qadar sayayım. Doğru cevap bermeseñiz, özüm aytam. Bir, eki, Üç. Üç. Felegimsiñ sen. Aman, aman. Felegimsiñ sen. Ve Dilâver ağa Osmanovnıñ icrasında tamam bu yır. Ve üçünci bizim sualimiz. Mında yoq olğan sözni tapmağa kerek. Yani men satırlarnı oquyım, amma mında bir söz yoq. Bu sözni tapmağa kerek olacamız. Aydı da canım, göñlüm de saña sevdalı. Aman, ey! Nasıl? Degirmenci? Yoq. Elmalım. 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 Elmalım, bu doğru cevap. Aydı canım, elmalım, göñlüm de saña sevdalı. Ay, aman, ey! Devam eteyik. Dörtünci bizim sualimiz kene de yırnen bağlı olacaq. Men şimdi bir beyitni oquyım, yani kupletni oquyım. Nasıl yırdan bu beyit, bilmege kerek olacañız. Sen olmasañ, elmaz tüslü, ay ve yıldız sarara. Yıldızlarnı kirpiginde sevgim ile kezesiñ. Sen olmasañ, yıldız tüslü, ay ve yıldız sarara. Yıldızlarnı kirpiklerinde sevgi ile kezesiñ. Asılında kiçik bir yardım etecem, yardım qolumı uzatacam. Bu, böyle meşur bir şiir edi. Bu şiirge ise zemaneviy taqımlarından birisi yır yazdılar, maqam yazdılar ve yır kibi şimdi onı icra eteler. Daa bir kere yardım eteyimmi size? Evet. Yahşı olur edi amma. Asılında bu yırda bir qız aqqında icra etile ve onıñ adı qullana. Elmaz. Elmaz. Yoq. Arzu. Arzu. Yoq. Daa bir kere Cemile. oquñız. Basıñız, soñra aytıñız, amma Cemile doğru cevap degil. Yıldız. Yoq. Ayşe. Yoq. Aytqan ediñiz. Yoq. Arzu, Arzu. Gülnara. Yoq. Aliye. Yoq. Ediye. Zera. Yoq. Destan taqımı icra ete ve bu yırnıñ adı... Leniye. Yoq. Ve cevap, cevap bermediñiz, men ise cevap berem. Destan taqımınıñ icrasında, tap unuttım, Niyara yırı. Niyara. Niyara. Niyara yırı. Umumiy alsaq, neticeler vaqıtı keldi, elbette ki, ve dörtünci raund devamında endi anane kibi oldı, Han-Saray taqımı yeñe, çünki doğru eki doğru cevap berdi. Umumiy alsaq, üç, sıfır. Yani bizim oyunımız bugün üç, sıfır sayısı ile yekünlenmekte. Bir-birimizge alğışlar. Çoq güzel oynadıq, vaqıt keçirdik, küldik, şeñlendik. Siz aynı fikirdesiñizmi? Kezlev qızları, teessuratlar aqqında. Ğalebe qazanmadıq. Amma ıntılğan ediñiz, ne güzel küreştiñiz. Men şaqaladım. Ebet, yarış içün çoq sağ oluñız, biz pek quvandıq, pek meraqlandırdıq ve sizge de çoq teşekkürler bildiremiz, ebet. Çoq, siz de çoq-çoq sağ oluñız. Bizim nevbetteki yarışlarımızda bekleymiz. Olarda siz mıtlaqa, endi tecribelisiñiz, mıtlaqa da ğalebeni qazanacaqsıñız, inşalla. Ve bugünki oyunımızda ğalebe qazanğan Han Saray taqımı teessuratlar aqqında ne ayta bilirsiñiz? Quvandıq. Sağ oluñız böyle oyun içün. Ve biz pek quvandıq. Çoq güzel. Ğalebe qazanğanımız. Çoq güzel. Bir-birimizge alğışlar. Ve oyunımıznıñ eñ çoq beklenilgen vaqtına, yani noqtağa keldik, bu bahşışlar vaqıtıdır. Ve men memnüniyet ile Millet telekanalından sizge bu güzel bahşışlarnı elde etmege, yani bağışlamağa endi azırım. Buyurıñız. Sağ oluñız. Siz de buyurıñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. İştirak etkeniñiz içün çoq-çoq sağ oluñız ve ümüt etemiz ki, ileride bizim yarışlarımızda iştirak etmege keleceksiñiz, ğalebe qazanmağa keleceksiñiz, bir de bir insanğa qol tutmaq içün de kelersiñiz. Çoq sağ oluñız. Bunıñnen, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, yayınımız soñuna kelmekte, amma siziñ aqqında da biz unutmadıq ve sizge güzel bir sualdir. Ana kibi yar olmaz, Vatan kibi, A, baba olmaz, B, terek olmaz, V, çöl olmaz, G, yer olmaz. Biz bilemiz, ya siz, dostlar, bilesiñizmi?